Malam Minggu ane pergi ke bioskop, Tapi kagak gablek duit, kagak jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bang, dari mana? Rumah Bang Ali tadi gua sembari Oh. teh, kue sama kue ape gitu. Iya, mau kemana? Enggak, ini gua kebetulan nyari lu nih, Tong. Iya. Ini lu kan kita di Musola Nurul Islam kan ada kurban. Iya. Nah, kita jadi panitia. Ah. Nah, gua megang potong daging. Iya. Lalu megang buntut. Buntut. Iya, buntut. Lah, iya kagak apa-apa dah. Iya. Dan juga ntar kalau pembagian dagingnya, gua dapat daging sekilo. Iya. Lalu bijinya. Biji. Nah, iya. Lah, biji pun bisa pindah ini belakang leher. Apa-apa. Lah, iya kagak apa-apa lah, yang penting jadi nyate. Iya. Oh iya, lu kan dulu miara monyet ya dulu ya? Iya, dulu miara monyet. Anak gua noh, makanan monyet kagak mau dimakan-makan. Oh, monyetnya kagak mau makan. Nah, iya kagak mau makan. Terus Yaudah, lu ke rumah gua aja ya. ngurusin gitu. Ya, kan lu pintar gitu. Ya, Oh gua iya, aja. boleh dah, boleh. Ayo. Ayo dah. Oke, Kong, atur aja, Kong. Iya. Noh, dia noh, anak gua nangis noh. Lah iya, itu ngapa emang? Biasa tuh gara-gara monyet kagak bisa diempanin. Kagak monyet ke depan nih, dia lapar kali, gimana? Monyetnya ke mana? Itu noh, di belakang pohon noh. Belakang pohon? Iya, di belakang pohon. Ya udah dah, Be. Saya anu dulu dah, jadi makanin dulu nih buat dia. Udah, gua ngajak muter anak gua dulu Iya, ya. iya. Ayo, ayo. Lah, gimana monyetnya ya? Dia udah lapar banget kali nih. Enak kagak nih ya? Lah, coba itu. Gua kata kali monyet beneran. Lah, mana pikirannya? Itu aki-aki ya. Bujuk Bu Neng. Lah, gua sering ngebantu monyet kayak gini. Hah? Jangankan berak, kencing juga kagak ini monyet kayak gini. Lah, coba itu ya. Gua jadi orang gila dah nih ya. Ya, pedut. Ya. Ya, bapak lu jadi orang gila nih dikit lagi. Ah, suwe bener dah aki-aki itu emang.